Nyob zoo hnub tshiab tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv thiab kuv tus me ab wb tuaj mus yos ib qho tshuaj rau ib tug muam nyob rau pem Doo Hais na. Tshav kub kub kawg na. Pom vaj tse nyob dawb vog no, hauv no ces cov ntsuab ntsuab hauv no ces yog lawv cov liaj na. Hnub no mas tshav kub tiag tiag na. Pom roob pom hav huv si li no na. Kuv tus txiv tsev pais yos tshuaj mus deb ces nws tias nws mus yos hav zoov thiab nws yuav mus yos cov tshuaj wb mus no no ces nws mus deb deb ces nws tias kom kuv nyob hauv tsev zov me nyuam no ces kuv ho coj kuv tus me nyuam ab ntxhais wb no wb tuaj yos tej ze ntawm tim tej hav zoov tim tej ntug zos tim no seb puas muaj na. Tshav kub kub li no mas sab tiag tiag, nce toj hauv no tuaj mas nqhis dej siab qhuav qhawv xwb na. Ob lub roob pem no huab pos pos kawg. Ntuj hnub no ces tshav kub li no, yav sawv ntxov no ces yav tsaus ntuj yog los nag ces kuj los kiag, tsis lais ngas rau leej twg paub li na. Los ces los tam sim thaj ti thaj ntais xwb, yog tsis los ces nws kuj tsis los thiab. Nag hmo ntuj dub nciab los nag poob vij voog ib tib pliag xwb kuj tus thiab na. Nag hmo thiab hnub no mas tshav kub tiag tiag. Tuaj txog ntawm no ces wb mus saib pem no seb mus puas laib nce taug niag nyuam kwj deg no pais ib pliag seb puas pom muaj, tsis pom muaj ces wb rov qab los mus xwb na. Wb tuaj tuaj deb deb kawg na. Nqhis dej wb ntim ib taub dej, ib taub dej no wb thiaj muab haus tas. Tuaj haus dej toj siab, dej toj siab ces ntws luj laub li no xwb, pab tau laj laj siab kawg na. Tus lub tshuaj no ces tuaj pom lawm ces muab rho na. Yog lawv cov tshuaj, tshuaj tawv ntuj, tshuaj txiv neej muaj zog na. No ces nyob rau sab Thaib ces peb muaj ib tug phauj ua luam muag tshuaj ntsuab tim Thaib ces Thaib nyiam nyiam muab tsau cawv haus kawg. Tus no ces zoo zoo kawg thiab no na, ib yam no xwb tsis muaj lwm yam coj los tim na. Muaj ob tug yub no. Cov no mas zoo thib ib kiag na. Wb yuav nce raws qhov tsag no pais pub saud pes xam saum qaum tsag saud seb muaj peb tug ntoo loj saud pes xam saib puas muaj na, tsis muaj ces wb nqes los ces wb ho mus tsev xwb na, twb tuaj ntev ntev kawg no na. Ib sij lub tsag ib sij lub tsag no xwb na, kuv tus me ntxhais me aiv thiab ces mus tsis tau thiab ces yuav rov qab mus rau sab tim cov hav zoov loj loj tim no pais xwb na. Ib sij muaj ib lub tsag ib sij muaj ib lub tsag thiab ces tus me ntxhais me me ces mus tsis tau na. Wb tuaj ces tsis muaj cov tshuaj wb tuaj lob li na, wb tuaj ces tuaj nrhiav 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 ntev loo tsis pom muaj li ces wb pheej pom cov tshuaj qab lug liab liab no ces wb pheej lob cov no xwb na. Cov no txi cov txiv qaum dawb dawb li no thiab. Lawv coj mus cia na. Lawv hais tias zoo tshuaj txiv neej muaj zog tshaj plaws number ib kiag no. Peb tus phauj kuv txiv yawg tus muam peb ua muaj tshuaj nyob tim sab Thaib teb tid ces nws tias Thaib ces nyiam cov no tiag tiag li, mus muag tshuaj thaum twg ces Thaib nug nraim cov no xwb no. Wb los puag hauv los ces ho los tshwm lawm txoj no, xyov txoj no xyov yog ho tuaj qhov twg tuaj tshwm li thiab lauj. Ces wb tsis pom qab pais ces wb yuav pais tsev xwb na, pais wb mus yos raws tej ntoo loj taug kev nqis hav pais tsev xwb na. Wb tuaj ib hnub no ces tsis muaj li ces wb yuav pais tsev na. Poj niam xwb ces xam ces tsis pom muaj li na. Siab siab ntoo loj loj siab siab puag saum ub xwb ces tsis pom muaj nyob qhov twg li. Tuaj rau hav xyoob hav ntoo loj loj li no tsis, hnub yog heev heev ces kuj tsis muaj li thiab na. Txog tsev na, sab tiag tiag na. Txhob ua ntis mas. Cov nram no yog cov tshuaj, cov tshuaj zoo kab phaub na. Tshuaj zoo kab phaub. Tus niam laus yuav kom khawb ib qho no. Cov no ces yog cov hauv paus nrog kab dais na. No mob mob kab phaub ces muab tsaws qaib noj. Kuj yog tus ntxim no kuj zoo kawg thiab na, kuv tus txiv tsev thaum pib ces kuv twb ua rau noj noj tas ob peb tug qaib twb zoo lawm tab sis mas nws rov qab mus haus haus npias ces thiaj li rov qab mob mob dua na. Cov no ces kuv khawb ua kom qhuav xa mus rau kuv tus niam laus. Koj yog cov qwj. Tsam dab txuas hlais tes no, muab dab txuas thau kiag tso. Ib chim tsaus ntuj. Cov ko yog cov tshuaj muab cia rau ntawm ko ib ntsis mam coj mus tsaug sab dhau. Tsis laib, tsis muaj li ne. Mus deb li deb os. Twb yuav mus ti puag saum pas hav tsis pom muaj li. Mus pom cov no ces wb pheej lob cov no tas zog. Cov no cov nplooj liab liab tom no los tsis tshua muaj li na. Yeej tsis muaj li, nyob rau tej qho npos npos noo noo xwb mas thiaj muaj xwb na. Lawv hais tias zoo zoo rau cov txiv neej khoom tsis muaj zog ces yuav tau muab los ziab kom qhuav qhuav muab tsau cawv rau haus mas thib ib number ib kiag na. Ces thiaj li pom ces muab ib qho coj los ua kom qhuav qhuav cia. Muaj leej twg nug no los thiaj li muab laib rau sawv daws na. Sab tiag tiag li. Cov no cov zoo zoo ces cov nplooj loj loj li no. Ho cov yub tseem me me aiv ces zoo li no xwb na. Cov no xav tias tawv tawv no muab rho laib phom phom xwb no tsis tawv na cov no.